Chwngno tini oro chwng kuthum laimani uddesyo hwnkha hwnkhe chini bwskang chini buisuni bepar twiwi je samung tanglaini bata tongmani bo twi rokno bo chwng salainai. Loge o tei bwskango bwskang 2 tarik March, aphuruni o khe chini rajyo jeta nirbachon gotwi thangmani, boni pholapholbo bo chwng silainai. O pholaphol siphro besirbak jate chini bisingo oroi poroi walai sulai kwrwi khe jate wnglaina twi boni bagwino chwng oroni besirbak media songno chwng onurodh khlaio ba janogo prochar khlaibaijadi hinwi. Chwng protiti parao no, protiti konao no chwng Jamatia ni hoda torof theke chwng yapri najak, jate kuno bwskango election ni je result no twiwi kuno rokom opritikor ghotona ghotiya na twi boni bagwi chwng yapri kwchar khe najak, ebong emonki aro jaga jodi o mana mani khlaijak tongmano maniya hwnkha hwnkhlai, porborti somoyo chwng teibo yapri kwrak khlaiwi, emonki prosason bai sano chwng sohojogita khlaiwi, jara duskriti khlainai borokno chwng majra rwnai. Omo hai khe chini thani o chwng protigyaboddo khlaijak. Hwnkhe oro jagao besirbak kok khe bono chini thani o jat chwng khe no Jamatia chini somaj hwnkha khe no rajniti ni urde. Chwng oroni o CPM tongmano, Congress tongmano, BJP tongmano, Motha tongmano, tei onaino joto rajniti tongmani, bodol tongmani, jotono tongmano. Hai hwnphano chini thani o gonotontro jehetu tongmani ba, proti 5 bosor ontor ontor oroni o gonotontroni raidani mote nirbachon cholai tongo, je painai pailangthwng, je prosason je kwbang manai borokno prosason chalogo, bo riti niti tongnaino. Hai hinwi aro kwplai hinwi keseno toknai, bunai, omo hai le chwng Jamatia hoda songla bono le sikar khlainai ya. Haini bagwino chwng bono kasomani bagwino chwng bono khlaijak. Ar bwskango chini mwtai ataini bwskango buisu jorao chwng besirbak oroni biya gwnang mwtai tongmani para kwtalo jeta tongmani kami kwtalo bono chwng Omorpur bwkhak twlangnai. Proti 12 bosor por por chini raidani mote jeta chini purbo purusrok bono palaiwi akoi thango, boni mote no chwng biya kwrwi bai biya gwnang o mwtai kainwi no chwng taklai doroson khlai rwnai mukha mukhi. Aroni o nirok borokno jotono no naiphaibaidi hinwi onurodh bo khlaio, ebong jara tini nirokni madhyome prochar wngwi thangwi jara nukya khorok jate naiyani sujuk mana tei bono nirok borokno teisa kaham khlaiwi awai khlaidi hinwi onurodh narwgo. Tei chini thani o kokrok narwkjaknai moto twma hwnsinai, sajaknai rok moto oro jaga o chwng tei kwbang salailiya. Oroni o ta ani bwskango tongo ani logeni dakura, yang tongo chini gusai, guru, ani guru gusaini gusai, yang ani guru gusai, yang bo hodani advisor, omo bo advisor, ayang bo haino guru gusai. Bo hai khe oroni o jara tongnai jotono kormochari sok tongbaio. Borok joto baino kok chaplaiwi akonglaiwi chwng tini oro jagao kuthumlaiwi bwskangni samungno bahai khe chwng kaham khe twlanglaimanai o koktwmarokno salaini bagwino chwng oro kuthumlaio. Aswk kok sawino ang tini media bondhusrokno haino hai tei waisa hambai yapharwi dui ekta kok samano oro mwthakha. Jotono hambai.